India की अहानबा डिप्यूटी प्राइम मिनिस्टर ओइरंबा सरदार वल्लभभाई पटेल की चामा यांखै सुबा मपोक कुमोन थौरमगा मरी लेनना यूनिटी मार्च की थौरम पांगथोखरे। Security Force na sathakhiba tongan-tonganba thiba humbagi thongdok-singda aina thingkhraba lalhaulob amagi miyoi ani fare kutsu kulai kaya amasu fagatpa ngamkhre. Amadi private hospital singi reimbursement pitokpiyu dialysis patients singi punsi kallo haibagi demanda all Manipur Kidney Dialysis Patients Association na sinduna rally chatkre. Kurumzari ISCOM Manipuri pau meeting tabiri ba khwai punamapu taramna okcheri hauzik pau sandokna pizari. Iron Man of India Hairagasu Khangnaba Sardar Vallabhbhai Patel gi Chamaga Yankai Suba Mapok Kumonga Mari Lainana Imphal West ki District Administration na Sinduna India gi Apunbagi Saktambu Sagatpa Unity March ki Thauram Ama ngasi GP Women's College ta pangthokre. Thauram aduda Rajya Sabha gi MP Leisemba Sana Jauba Imphal West ki DC M Rajkumar Mira Yuva Bharat Manipur ki State Director L Marjit Kumar Ministry of YAS ki Program Coordinator P Foni Maitai Amadi K Bharat na Maru Oiba Mithunglen Singh Oina Sarukyaki. Thauram aduga mari lainana Rajya Sabha gi MP Leisemba Sana Jaubana hai India gi freedom struggle amadi post independence matamda Sardar Vallabhbhai Patel na India gi apunba saktam sagatnaba hotnabada laukhiba thodang asi asuki matik chawi post independence matamda India asi machoi taduna punsinba ngamdana leikhi adubu mahakna aikoi punsindaba yade haiduna India gi state sing amadi princely kingdom sing da chatuna amata oina punsinaba hotnaki masimakna ngasidi aikoina uriba apunba India gi saktam asi oirakhibani mahakna hinglingai matamda lauramba thodang sing adu ngasigi mirol na kaufade mahaki mapokumon asina lakpada aikoina mahaki mafamda ikai khumnaba utpa khakta natana mahakna sagacharamba ek Bharat Shresth Bharat ki manglan adu mangfaunaba hotna famthoi Prime Minister Narendra Modi na su India asi mipal tangdaba lebak ama ohenbagi pandamda ingkum jalising aniga kun nifut taret phawbagi manungda mipal tangdaba chaukhatpa lebak ama ohenaba hotnariba asida aikoi punna chatminasi haina mahakna makhatana fongdokhi ngasigi thauram asi state ki thaktasu National Unity Day haina first MR gi parade ground tasu pangthokhi. Honorable Prime Minister na magi niyo makada sumba leader asigi magi mapol misa sumna khaki nungsuba laikat pa aduna tabda maru na kogi amrit peri hanemana kogi future generations youth masida kogi leaders si maram da khamalba adu leaders si maram da khamalaga kogi youth sida kogi nationalism adigi mare bag siba adu mare bag da kathopa Lalu lebar kita untuk kabut tahun lagi, ada ikhlas anu benar sehingga hak laba masih tahun sendiri adalah semua tahun sila kali 3 hari macam dah ikut Hojit Bharat si 2047 dah ada Viksit Bharat ada Develop Bharat ama akhirnya boleh nama yang kena senjali sehingga Viksit Bharat ki manglan si mengkau nan dia hari tadi ikut youth sehingga hari baru siapa aduga Atmanirbhar Bharat habdi self reliant or self sufficient ba isara suje namjaba ona bakanba adu migi mipan tangdaba adugumba akoi youth singi adugumba generation ama sengala gadi suba bisigara angani habi wakal onduda Security Force na ngarang chathakiba thi bahumbagi tongan ba thodok singda aina thingkhrabal lalhaulo pripak progi active cadre ani fagatpangam khre Security Force ki kangbu amanatha asigi tangkun mapanda Imphal West District ki City Police Station na konba Thangal Bazar gi mafam amada thi bahumbagi thabak chathabada
Pripak Progi Active Cadre Ama Fagat Pangamki, Faraba Miyoy Adudi Bisnupur Ward number 1 Dagi Pukrambam Amutombi, Atopa Ming Pungakpa Chahi Yankai Humdoini, Miyoy Asi Tampaki Mafam Singda Leiba Oil Pump, Showroom, Hotel, Amadi Lengaki Official Singdagi Senkai Tungkai Taubada Chenaba Misakni Hairi, Amaramda Security Force Ki Kangbu Amanangarang Bisnupur District Ki Tronglaubi Makalekai Ward number 6 Da, Chatakiba Tiba Humbagi Togdok Amada, Pripak Progi Active Cadre Amasu Fagat Pangamki, Faraba Miyoy Adudi Tronglaubi Makalekai Dagi Moirang Tem Pradik Singh, Atopa Ming Langdaiba, Chahi Kuntra Taretni. Miyoy Asi Pharmacy Amadi Atay Dukan Singdagi Senkai Tungkai Taubada Chenaba Misakni Hairi. Security Force ki Kangbu Amana ngarang Bisnupur District ki Kaibulamza Police Station na Konba, Laisoi Karong Kazinda Chatakiba Tiba Humbagi Togdok Amada, Kutsu Kulai Kaya Ama Fagat Pangamkre, Fagat Laba Kutsu Kulai Singh Adudi, Magazine Tiauba .303 Rifle Ama, Magazine Tiauba 9mm MP9 Ama, DBBL Ani, Tongan Tongan ba Caliber gi Ammunitions ni Fumatoi, Stun Shell Ani, Rubber Tube Ama, T-shirts Ani Amadi Hunting Boot Zura Amani. PMJAY Amadi CMHT gi benefit sing yaudrabadi later Laira Kayagi imungda Lairiba dialysis patient sing asi layingba ngamlaktabana maram oiraga siba ngaiba natana atopa pambay amata leiroi haina All Manipur Dialysis Patients Association na sinduna dialysis patients sing yauna protest rally chatkre hiram asigi matangda Governor ga unaduna wari sanazage hairaduna Kaisampat Laimazam Laikai Community Hall dagi hauraga Ras Bhavan Fauba Chatnaba Hotnakiba rally adu Police ki Kangbu Amana Laktuna Thinki Maduda All Manipur Dialysis Patients Association ki member Amana Fongdok Kibada Manipur da Lairiba Private Hospital Singna Makoigi Pifam Thokpa Senfam Sing Lakliba November gi Tang Taruk Faubagi Manungda Laingak na Pitok Trabadi CMHT Amadi PMJAY gi benefit Sing Piba Leplagani haina laktokhiba adugi matung ina patient singi punsi kanbiu private hospital singi reimbursement pitok piu haina governor dasu aiba cherol thazin kiba leire adubu ngasi faubada governor gi maikai dagi pahum amata pirakta badagi ngasi gi rally asi sinjabani nunga yaifaba imung kharagi di layengba ngamkhiba yai adubu laita laira sing di siba ngaiba natana atopa pambai amata leirakta badagi pifam Lakle Hairaduna Atuba Matamda CMHT Amadi PMJAY gi reimbursement pitok piyu haina Governor gi Pukning Chingsinki. Rashtriya Ekta Divas Amadi Police Flag Day Week 2025 Kamari Lainana Imphal West District Police na Sinduna Tha Asigi Tang Kuntaruk Tagi Hauna Chathakiba 7A Side Football Tournament Ngarang Wangoida Loisinkre Tournament Asida Punna Team Tarataruk na Sarukyaki Tournament Loisinbagi Thoram Aduda DIG Range 1 Amadi Imphal West Amadi Imphal East ki SP Singsu Sarukyaki Wangoi FC Amadi Bengun FC Anigi Marakta Sanakiba final match Aduda Wangoi FC na Bengun FC bu Ani Shinoda Maithiba Piduna tournament asigi champion oiki winner ta akraba team Amadi runners up team the trophy certificate Amadi selgi manasu kutsinaki Wangoi Amadi Mayang Imphal gi tongan ba mafam singdagi laknakiba miyoi lising amarom na ngarangi final match adubu mitning taminaduna sanaroi singi pukning thaugatki Nipan Suba CRPF Battalion na Bishnupur Gate Deputy Commissioner, Sports Authority of India, Manipur Police, NHPC, Amadi NHIDCL ga kutsamna duna Kelo India gi Makada, Sports for Peace and Development Haiba, Hiramda Numit Mangani Chathagada ba Bishnupur Girls Football Tournament 2025 ngarang hogdokre. Hogdokpagi thauram aduda Manipur gi DGP Rajiv Singh na athoiba mitung oina sarukyaki. Haujik maru oiba pau amuka hanap pizeri. India ki ahanba Deputy Prime Minister Oiramba Sardar Vallabhbhai Patel ki chamaga yankai suba mapok kumon thauramga mari leinana Unity March ki thauram pangthokre.
Security Force na sathakhiba tongan ba thiba humbagi thodok-singda aina thingkraba lalholop amagi miyoi ani fare kutsu kulai kaya amasu fagatpa ngamkhre. Amadi, private hospital singi reimbursement topiyu, dialysis patients singi punsi kalu haibagi demanda, all Manipur Kidney Dialysis Patients Association na sinduna rally chatkre. Pungjasi fawbuda pijaba ISCOM ge Manipuri pau matang silosanjari amukahana khurumjari.